Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news eriya, tóile aijja de asé 17 tarík Agost 2023, aijjar ziyán news eriya. Tóile Bormar mazé asé de UN or Chief Coordinators, UN or Under Secretary, Mister de asé Martin loiyóre de Bormar terrorist genocider Min Aung Hlaing loiyóre tará dol óiye de news mazé aiccé. Tóile ere bútore UN or Under Secretary zibá niki Bormar lá buli Chief Coordinator asé, zibár nam Mister Martin, íte de asé relief, Bormar mazé zeçé zeçé saájjo ókkol foóñsa foré, modot ókkol foóñsa foré, ínolla ham goré de tolla buli. Tóile ítar zimmadarir uore NGO ókkole ham goré de tolla buli. Tóile beci beci NGO ókkol, beci beci de asé endilla tonzim ókkolore, endilla organization ókkolore, NGO, dai NGO, tarare de asé zaga ókkol, area ókkol beci zagar mazé de asé zaito no der. Tóile beci beci zaga ókkolor mazé endilla foóñsi no farer. Eben Bormar mazé de asé humanitarian crisis beci. Bormar mazé relief saájjo modotolla buli ehón manúic beci entezarot. Kiyólla zaga ókkolor mazé, foittó zagar mazé fighting soler, lorai soler, maramari soler. Tóile military ókkole de asé solafirar uore pabondi raikké, curfew lagai raikké, bout bout zaga ókkolor mazé 144 diyé. Tóile ehónor thaimot manúic ókkole háibo hontú? Tóile endilla hálot zaga ókkolot zaito no der, lorai zoriya manúic ókkol zaiyo no farer. Tóile endilla zagar mazé UN or humanitarian zibá niki coordinator asé, Chief of Coordinators, Mister Martin. Tóile íte de asé military loi boiyóre de asé hál tuwaibolla de asé rasta tuwar buli hoiyóre de asé news ókkolot lekíleyo. Lekin international community de, world community ar Rohingyar activist ókkol ar Burmese de asé activist ókkol tará de asé fully de asé dabi gorédde Bormar military loiyóre maincé hái no faille morok, hono osubida nai, lekin military loi deal goríyore tarár loiyóre zodi tuáñra legitimacy dódde óile UN e de añárálla ham gorér en hoiyóre military Min Aung Hlaing e hoó. Hétolla buli, tóile Bormar Min Aung Hlaing kessú media ókkol asé, tará yó de asé ínoré publish goré, dhoóñr gorí headline de. Tóile hétolla, ziín niki Asia Human Rights Watch, Fortify Rights, endilla Rohingyar activist ókkol, tóile ar duniyar organization ókkol, sanction lagaiyé de dec ókkol, taráttu de asé zuddi dabi gorédde ki UN or hono endilla under secretary buli hoó, humanitarian chief buli hoó, coordinator ze hono ki óiba ó, tuáñra military loi dola no óiyo, military legitimacy no diyo, military tuáñrar loi dola óile, ekkána gorí dola óile, cót cót photo banaiyóre tará tulé, tará media ókkolot banaiyóre, tóile tará bout dhoilla policy ókkol goré. Étolla, tóile yíanolla buli fut zuddiyóre de asé dabi goijjé de ki, Min Aung Hlaing group loiyóre no milibólla buli de. Global community should seek mane accurate information on Myanmar situation. Tóile Bormaye zettú no dur gorí lekíyore tará duniyaire de asé dahá. Hétolla buli Bormar media ókkole publish goré de ki UN e zaiyó farer, hamó gorí farer en hoó. Tóile UN e hono zagat zaito ezazot no de. Yar bade yó ekkána gorí dola óile photo mariyóre. Tóile yar bade ziyán news eriya, more than 50 officer and their family members desert en hoiye Myanmar military and join to the anti-junta civil disobedience movement in the first 2 August. E August macor mazé, Augustor e dui haftar bútore 50 zon dhoóñr dhoóñr officer de Bormar militaryr ar de asé tarár family member de miliyóre tará de asé civil disobedience movement or mazé, ze tará Spring Revolution gorér, PDF gorér, tarár loiyóre mili giyé goi, endilla officer ókkol hátiyar, tóile tarár ziín niki endilla sisbis ókkol asé, iín loiyóre de tará de asé publicor hátarot aiyóre, publicor fúañti PDF gorér buliyóre yían de asé, Bormar de asé, zibá niki CRPH or de asé, information center asé, yíanottú de asé lekké de dahá giyé, lekké de lotfa giyé. Tóile hísafe Bormar mazé ziín niki militaryr officer ókkol dhoóñr dhoóñr, bomu bouji ókkol, endilla senior officer ókkol, tará de asé neeli aiyóre publicor fúañti sáat de félar. Tóile ehónor ziyán news eriya, Karen National Union or Karen zat ókkolor de asé zibá Martyrs' Day mani, 73 bosóror de asé din banaiyé de íbar mazé Karen National Unionor chairman zibá, Poda zibá niki Siswe hoódde íte, Tewin hoódde íte eriya. Tóile íte tar 12 tarikor mazé zibá speech diyé, tóile íbar mazé clear goríyore te de asé Bormar Karen National Unionor chairman to work with the all organization to military rule ore hótom goríbolla beggún loi miliyore ham goríyore de asé, te de asé beggún loi miliyore ham goríyore military rule hótom gorí Bormar mazé democracy re firai aníbolla ham gorí zaibo buli hoiyore de the chairman of the Karen National Unionor said, íte de asé hoiyé de ki añára beggúnottú de asé beci important óiye de, beci lamba time dóriyore suffer gore decor manúic ókkole, military coup gorí decor manúic ókkolore de asé jel gole rakér, bondi gorí rakér, manúic ókkolore murder gorér, uottú hawai hamla gorónor zoriya manúic ókkol de asé gór bari sára ói zargói. Hétolla zedún laneke apu eddo decitta ókkol asé miliyore aiyore ham goríyore Bormare de asé sóiyi democracy ma firai aníbolla beggúnottú zorurot buli hoiyore de asé te de asé yián. Tóile ehón Bormar mazé daily ziín niki zaga ókkolor mazé de asé beci maramari ókkol ódde ere bútore Sagaing Daing, Pogo Daing, Mogwe Daing, Eraudi Daing, tóile endilla time ókkolor mazé beci de asé endilla eben Naypyidaw, Yangon, tóile endilla zaga ókkolot beci maramari ódde ere bútore beci Bormar military ókkol de asé nize nize de asé surrender gorér tarar family loi, endilla news ókkol beci asé. Tóile daily ek ek zagattú ekzon duizon endilla zaga ókkolot PDF or fúañti mili zargói, PDF e beci mar ókkol der tarare, zaga ókkolor mazé beci hamla ókkol gorér, PDF ókkole de asé tara dinottú dine de asé modot ókkol, hátiyar ókkol de asé collection gorér. Tóile tara beci maramari ókkol inor zoriya tara muúmikká zar. Tóile eben tara de asé foittó zagar mazé tara endilla noiya noiya PDF ókkolore de asé aró join gorér, tara maramari ókkol beci gorér. Tóile ehón Bormar mazé, tóile ehónor ze news eriya, Bangladecor Rohingya refugee camp ókkol daily manúic ókkol murder or, hún harafi, abduct mane dóri loi za, inor zoriya zaga zaga kisimor manúic ókkolor zulum ókkolor beci ói giyé buli ore de asé, yián de asé, endilla Bangladecot asé de, Genocide Study for Peace and Human Rights. Tóile tarar torfóttu de asé report ore tara banar buli ore yián de asé news or mazé aiccé. Tóile ehón camp ókkolor mazé hás gorí fura Bangladecor bútore sobse beci zodi murder case zodi or en hoódde óile, yián Bangladecor Hassó Bazaror ziyán court asé, yiánor mazé beci murder case buli. Fura all Bangladecor mazé zeddún district asé, iya asé, ere bútore court ókkol asé, taraiyum ókkol asé, ere bútore sobse beci Bangladecot, de asé, Bangladecor Hassó Bazaror camp, de asé, court ot. Tóile hoódde ki, beci murder case or de asé, case ókkol aiyé de ín Rohingya refugee camp or, tóile beci de asé Rohingya refugee camp ottu murder case ókkol aiyér. Tóile hísafe fura world or mazé Rohingyar ekkán ziyán sunam accíl, ziyán ekkán Rohingyar ekkán bála nam, yiánore de asé murder or de Rohingya ókkole kotole am de Rohingya nizore nize de asé murder goríyore Rohingya koumor de asé maiyafuain morotfuain dóre endilla moloi ókkol, mastor ókkolore mariyore nizor de asé zator bodnamore, image ore duniyait háraf goredde, Rohingya koumottu hás gorí inore de asé boycott goron sa, endilla hamottu bori on sa, endilla ham bon goron sa. Tóile añárar ze eggúa genocide survivor hísabe duniyar mazé insaf tuaidde eggúa koum, híba yé aijja Bangladecor dhoóñr dhoóñr de asé organization ókkole, human right organization ókkole, Rohingyare lla buli age ham goijjé, ehón tará bolke Rohingyar bodnami gán aner tuli dóri. Tóile yiánottu añárattu bason sa, en hoitó mone hoó.